Me rapèli, pendent la guèrra, aviá un cosin que m'aviá donat de las balas de mitralheta. Me volguèri amusar a ne far petar una, amont a l'ostal de Jacinta, pel roquilh, pel camin que, en venguent de l'escòla. La te fotèri entremèg das pèiras, e amb una autra sus la morsa, e ne prenguèri una autra pèira per tustar dessús. Mon paure, aquela paret volèt en esclats, ieu tot de cuol, là, un esclat me partagèt, manquèt pas me curar un uèlh, i a una cicatritz aquí, un autre per aquel det que i aviá l'òrdo que se levava, un autre aicí que s'èra plantat, e i aviá un autre que s'èra plantat dins lo ginolh. Mès que m'èri demargat lo ginolh, sai pas s'èra en tombent o me lo pet. Enfin, la vesina Victoria aquí passèt e me trobèt tot en ginolh plen de sang. E me diguèt: «Qu'as fach?» E i diguèri: «Soi tombat sus un pairòl e me soi talhat. Un pairòl rotllat. E l'ai envoiat al diable, l'ai fotut en l'èr, que siá pas plus pel camin, sai pas qual lo li aviá gitat.» E pardí, me menèt a cò de Batiston, qu'èra mossur cirurgian, donava las picuras. E me passèt, aviá de la podra aquí per desinfectar, de l'alcòl, fasiá las picuras, aviá mossur, èra aplechat. E tornèri caminar, e fèrem venir lo petaçaire, me trobèt dos nèrvis de demargat al ginolh. Mès que i aviá un còrs estrangièr dins lo ginolh. Li demorèt un mes. E aquò s'endinnava. E amb un parelh de tenalhas, ieu ensajavi de lo tirar, aquela puta, mès que me fasiá mal en tirent. E i aviá del pus que sortiá, e me triava de lo sortir, pardí. Lo medecin Causse de Vilanòva prenguèt lo escalpèl, apelavan aquò un cotèl nautres, e me talhava, eh? Me fèt pas mal. Me durbièt la plaga, me tirèt aquel canton de coire, qu'èra la bala, un quart de la bala de mitralheta que s'èra dubèrta e aviá esclatat, e s'èra plantat lo ginolh. Èra dintrada d'un pont, èra sortièt un mes après de l'autre. E n'ai lo ginolh tot deformat, parce que aviá trucat l'òsse, e aquel òsse a trufat. E çò que mai me geinava, e qu'èra sustot per far la pregaira, aquela bòça me fasiá mal, pardí.